kukololana pa dziko lonse kumene uchitikire mdziko la America. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera imene ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu pafupifupi 13 afa kutsatira mvula yamphamvu ndi madzi osefukira zimene zakhudza madera anthu ambiri mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akuyembekezeka kupita mdziko la America kumene mwazina akakhale nawo pa msonkhano umene cholinga chake ndi kukhazikitsa mfundo zokomera tsogololana pa dziko lonse. Chikalata chimene wasayinira ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri ndi nduna a Justin Saidi chati Madam Professor Mutharika awayitana kupita ku msonkhano ku America ndi mayi wa dzikolo a Melania Trump. Msonkhano uchitika kuyambira pa 24 March mpaka pa 26 March ku Washington DC. Dziko la Malawi latsimikizanso za ubwenzi wake ndi dziko la China pa chikondwerero cha chaka chatsopano ku China chimene chinachitikira mu mzinda wa Lilongwe pamene mayikowa avomerezana kulimbikitsa mgwirizano pa malonda, zomangamanga ndi kutukula miyoyo ya anthu m'mayiko awiriwa. Ndi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayula. Polankhula pamwambowu nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena George Chaponda athokoza boma la China ndi anthu ake ponena kuti dzikolo ndi chitsanzo cha chitukuko. Achaponda anati Malawi ikulimbikitsika ndi momwe China yakulira kuchokera ku mavuto azachuma kufika poti tsopano ndi limodzi la mayiko amphamvu ndi otukuka pa dziko lonse. Ndunayi inayamikanso kuti China yathandiza kwambiri Malawi pa zomangamanga monga kumanga nyumba ya malamulo komanso misewu yayikulu monga M1. Machoti kondolesa kwambiri ndikuti pa ubale watu wa ife aku Malawi ndi aku China taphunzirapo zambiri komanso tikupindula monga mutaona lero iwowa atipasa ife ndalama zokwana ngati 2 million US dollars zimene zofunika kuti atithandize ife mavuto amene tili nawo ine okhuza nyengo imene tili nayo imene anthu akuvutika chifukwa cha mazi amene avutika afika madera apa ndi apa. Komanso sayiwala iwonso atithandiza kutipasa mpunga ndi zinthu zina zambiri. Sikoyamba kamene pakuchita munga tikuziwa kuti pa ubale wathu ndi aku China achita zinthu zambiri. Parliament tili nayo ndi omwe anatimangira komanso BICC ndi zinthu chitipa Karonga Road, MUST, Malawi University of Science and Technology ndi zina zambiri. Apanso posachedwa panga kale M1 road imene yakulilongwa iyi ndiwo amene atithandiza kumanga. Komanso afuna kutithandiza ife kuti tizitha kuyenda bwino ndi mayiko ena pochita nkhani ya Lobito corridor zimene zofunikira kwambiri. Achaponda nanenanso za ndondomeko ya boma ya economic diplomacy yomwe cholinga chake ndi kukopa ndi kuchita malonda ndi mayiko akunja. Anati pakali pano dziko la Malawi layamba kale kupindula pogulitsa katundu osiyanasiyana dziko la China monga nyemba, mtedza ndi soya. Mawu ake kazembe wa dziko la China ku Malawi Lu Xun walonjeza kupitiriza kuthandiza Malawi pa chitukuko. Kazembeyo walengezanso za thandizo la ndalama zokwana 2 million United States dollars pafupifupi 3.5 billion kwacha kuti zithandizire pa ntchito zosamalira anthu omwe avutika ndi njala komanso madzi osefukira. Chaka chatsopano cha ku China chimadziwikanso kuti Spring Festival ndipo chimayimira mgwirizano wa mawanja ndi mfundo zofanana zomwe zimakulitsa ubwenzi wa mayiko awiriwa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Sipikala wa nyumba ya malamulo Asamia Suleiman ati ndikofunika kuti nyumba ya malamulo idzigwira ntchito ndi mabungwe amene si aboma potumikira Malawi pa ntchito zosiyanasiyana. Suleiman amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene anakomana ndi mabungwewa. Zambiri mu ripoti ili la Bridget Makawa koma akuwerenga ndi Catherine Banda. Polankhula pa msonkhanowu Suleiman ati mabungwe yomwe saboma ntchito yawo simasiyana kwambiri ndi ntchito ya nyumba ya malamulo makamaka poonetsetsa kuti boma likugwira ntchito bwino komanso ndalama za boma zikuyendetsedwa bwino.
Iwo anafotokozanso kuti anachiona cha nzeru kuti akumane ndi mabungwewa kuti akambirane ndi kumvetsetsana kuti adzigwira ntchito motani kuti amalawi onse azipindula. Ndinaona kuti tikhale nawo pansi timvetsetsane kuti tiziyenda bwanji ngati anthu amodzi okonda dziko komanso kuthandizana kuti pokutha pa zonse amalawi apindule ndi parliament yawo, amalawi apindule ndi mabungwe amenewa, komanso amalawi apindule ndi boma lawo, boma limene likhale likuyendesa zinthu mwa malamulo chifukwa chokuti aziopa kuti tikapanga zibwana parliament kuyang'ana. M'mawu ake mkulu wa bungwe la Council for Non-Governmental Organizations Kongoma Ronald Ntonga ati kukumana ndi nyumba ya malamulo yomwe ndi nthambi ina ya boma ndikofunika kwambiri chifukwa kuthandizira kuti adziyendera limodzi poyimirira amalawi komanso kuwatumikira. Wake ndoti ndofunikira kwambiri kuti ngati Kongoma timapanga coordinate mabungwe kuti azikhala pamodzi ndi boma ngakhale wakugwira ntchito zawo, komano timafuna kuti mabungwe aja azithandiza boma amene kugwira ntchito. So meeting parliamenters ngati bungwe ngati amu imodzi ya boma. Pa msonkhanowu panakambidwa mfundo zosiyanasiyana zomwe zithandize kupititsa patsogolo dziko lino kudzera mu mgwirizano wa nyumba ya malamulo ndi mabungwe omwe saboma. Asulemani akhala akukumana ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana mdziko muno pofuna kukambirana momwe angagwirire ntchito limodzi. Nyumba ya malamulo yakhazikitsa komiti yapadera ya nyumbayi imene ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June chaka cha 2024. Izi zikutsatira chitsogozo chimene mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka powuza nyumba ya malamulo kuti ichitenso kafukufuku wina watsopano pa nkhani ndi kupeza chilungamo chenicheni. Smart Chalika ali ndi zambiri mu ripoti ili. Sipikala wa nyumba ya malamulo Same Suleiman walengeza kuti komiti yapadera ya mamembala 13 a nyumba ya malamulo ichite kafukufuku watsopano kudza ngozi ya ndege imene idapha anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima. Mwazina iwo ati kafukufukuyi achitika m'masiku okwana 90. Polankhula ndi wailesi ya MBC otsogolera zokambirana mu nyumba ya malamulo a Japp Muhango ati mamembala a komiti achokera mu zipani zosiyanasiyana komanso aphungu oyima pawokha, ndipo achipani cha DPP akhala ndi mamembala 4, a MCP mamembala 3, a UTM ndi UDF DPP membala mmodzi aliyense, ndipo oyima pawokha akhala ndi mamembala 3 mu komiti iyi. Idakumana masiku awiri apitawo ndipo idagwirizana kuti kafukufuku amene achitike, komano achitika ndi kadaulo amnyumba muno okwanira 13 mamulumuzana amene wanda amene atenge udindo watsogolera ndondomeko yonse ya kafukufuku watsopano. Mina ngati boma muonetsa bwanji kuti komiti imene yapatsidwa thandizo loyenera? Boma likupanga chicho chotekeka kuti kafukufuku amene achitike bwino mauka daulo pozinika kuti kafukufuku kuti atheke amafunika ndalama. Anduna za chuma adati simikizira kuti aonetsetsa kuti ndalama zipezeke zothandiza komiti imeneyi kuti igwire ntchito yake mopanda mavuto ena aliwonse. Choncho nditaonera pano kuti ndalama zogwiritsa ntchito kafukufuku ameneyi zipezeka ndithu. Poyikapo ndemanga pa nkhani osungitsa mwambo wa chipani cha MCP mnyumba ya malamulo a Moses Konkuyu ati kafukufukuyi ndofunikira kwambiri kunena kuti athandizira kubwetsa poyera chilungamo cha nkhani komanso kuyankha mafunso omwe amalawi ali nawo. Kaununa ameneyo athandizira pene pali mafunso mayankho akhonza kupezeka, komanso pena ndizothandiza kuti dziko tikhonza kuyenda pita chitsogolo chifukwa chakuti mkatikati mwakulira kusaka mafunso kusaka mayankho kutheka tinayankhula zinthu zina zimene zinanyulanso zilonda zimene zimati zidzipola, zinatulutsanso misozi ya anthu amene anaferedwa, kapenanso mwina tinapachika pa mtanda wanthu ena amene mwina sadachitipo china chilichonse. Koma kudzera mu kafukufuku watsopano amene achitikeyo, a president atithandizira kuti tikhonza kupezapo mayankho kapenanso tikhonza kupulumutsa anthu ena amene mwina anapachikidwa mosalakwa, kapenanso tikhonza kuthandiza kuti zilonda zipole.
kafukufukuyi akuyembekezereka kuchitika m'masiku okwana 90. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Ndipo komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi zachilengedwe yapempha boma kuti lilimbikitse gawo la migodi limene ati pakadali pano limapereka ndalama zochepa ku chuma cha dziko lino. Wapampando wa komiti atione Henry anena izi ku nyumba ya malamulo pamene amapereka ripoti la komiti ya ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026-2027 ndipo ripoti ili lalimbikitsanso unduna wa zachuma kuti uonjezere ndalama zopita ku bungwe la ADMAC. Kulilongwe. Ine dzina langa ndi Charles Wahara. Kupatula anzathu amene akupanga za migodi mwina mosaloledwa koma sima kampani ambiri ya Malawi amene ali kuno ku Malawi amene akupanga za migodi. Makampani amene akupanga za migodi kuno ku Malawi onse ndi obwera. Tili ndi makampani aku Australia, aku Canada, tili ndi makampani aku America amene akugwira ntchito kuno za migodi. Komanso tili ndi anzathu ma Chinese, tili ndi anzathu amwenye amene akupanga ntchito zimene za migodi. Ndetu kunena kuti pozindikira kunena kuti tili pa katikati posakasaka kuti tilibe ndalama ya dziko la kunja ndi njira imodzi ngati Malawi kuti pamene tili ndi miyala ya mtengo wapatali imene maiko ena kulibe ili ku Malawi kokha kuno komanso miyala ina ndife number 1 kapena tili patsogolo penipeni kuti kulibenso miyala imene maiko ena ngati imene ifeyo tili nayo. Ndi anzathu akamabwera maiko akunjawo palibe chifukwa azilipira ngati imene akulipirira munthu wa ku Malawi kuno azilipira ndalama kunja chifukwa ifeyo tikachoka kunoko kuti tukagwira ntchito zina zilizonse tukapanga ma transaction ena ali wose kunja timalipira ndalama ya kunja so ya ma dollars nde kunokonso iwo akabwera akuyeneka azilipira ma dollars ndicho linga yoti unduna wathu kapena titi reserve bank yathu yaikulu itenso kumatolera ndalama imene ya dziko la kunja kudzera makampani amene ali ndi chidwi ku miyala yathu ya mtengo wapatali. Komanso tinakazikika kwambiri ku chakudya tikudziwa kuti ku agriculture nkhani ya zakudya ngati ku ADMAC amapasa ndalama yochepa mochedwanso amwina ngati tiyerekeze kuti panopa timanena kuti kwa chaka chinocho apasa ndalama ina mu February nthawi yoti kulibe chakudya choti angagule ndeti timasimikizira kuti ngati komiti taonetsetsa kunena kuti tiwauze au nduna wa zachuma kuti apereke ndalama imeneyi April tikangodusisa budget kuno ku parliament. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba auza bungwe la Malawi Regulatory Authority MACRA kuti likhale patsogolo pa ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino likugwiritsa ntchito luso la makono pochita zinthu. Ana Malomba anena izi pamene amayendera maofesi alikulu la bungwe la MACRA mu mzinda wa Blantyre. Simeon Boyce. Memu jamulika leve kenakake kamene mmapereka inuyo kamene kachako timapangira une kuti no aja kumafoni aja chifanda amene amadzatipatsa ife kumapeto kupereka kubopa asamatiponde kumene kuja ndikamayang'ana ano kuti ndalama zimene akupereka zikanzokwanira ndi system yabwino yakuti mpaka na ku MRA titakuipititsa omweyo adzikaona chifukwa MRA ndamene amatolera VAT komanso MRA omweyo amatolera jute system yo ndiyo titotanza kuti foni loko mutabweretsa kuchoka kunja foni ija uyibweretsa kuno foni yanuyo titakudziwa system yoti kuti inonso mnalipire jute titakudziwa. Ana Malomba alangizanso bungwe la MACRA kuti luonjezere chiwerengero cha amayi omwe ali m'maudindo. Taona menemo kuti no azimayi ngochepa maudindo malamulo akuti 60-40 komanso fundo zina zabwino amati tikhale 50-50 pamene pali zibambo apaso pakhale azimayi ndendaona kuti mu ma structure kapena kuti kumabwanako azimayi ndiochepa ndendawuzanso a board chair kuti hayi tikonze pamenepo. Potirapo ndemanga mkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma ayamikira ndunayi pobwera ku ofesi zawozi. Iwo ati agwisa ntchito zomwe ndunayi yawauza. Mukaona pa nkhani ya digital kumalawi kunoko MACRA ili pa katikati ukhoza kuiona MACRA ngati brain kapena ubongo pa nkhani ya digital kumalawi kuno and pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mu industry ya digital or digitization and pali maganizo ambiri akuluakulu amene anzathu makantries ena amene akupanga and amene sitathu nawonso ndi masomphenya chifukwa akhala kuyenda komanso akhala kupanga meeting ndi anthu ena akunja and akudziwa chimene chikuchitika pa ground and ife atifotokozera kuti masiku ano kuli zinthu ngati AI
kapena amati artificial intelligence imene imakhala ngati kompyuta ikutithandiza kuganiza popanga zinthu zathu kuti tithe kugwira ntchito yathu mwachangu. Polankhula ku mtundu wa Malawi kudzera mu State of the National Address, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analamula nthambi zonse zaboma kuti zizigwiritsa ntchito njira zamakono potumizirana mauthenga pa Chingerezi digital. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tuonenso mitu yake. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse umene uchitikire mdziko la America. Nyumba ya Malamulo yakhazikitsa komiti yapadera imene ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu pafupifupi 13 afa kutsatira mvula yamphamvu ndi madzi osefukira zimene zakhudza madera anthu ambiri mdziko muno. Popitiyani nkhanizi, bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati chisankho chapadera chimene chinachitika pa 17 sabata ino chinali chabata komanso cha mtendere zimene zikusonyeza chifuniro cha anthu. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Ndalimanja ndiye wanena izi pamene amalengeza aphungu amene apambana madera anayi komanso makhansala a mawadi asanu ndi anayi kumene chisankhochi chinachitikira. Ndalimanja alengeza kuti a Matthews Mtumbuka a UTM amene anayimira dera lapakati mboma la Rumphi ndi amene apambana ngati phungu. Athokozire Lunji a DPP apambana dera la Nkhotakota Liwaladzi. A Patrick Bandawe a MCP apambana ngati phungu wadedza Mtakataka, ndipo Amavuto Gulo oyima paokha ndiye phungu wa dera la Kunzambwe kwa boma la Blantyre. Chipani cha DPP chapeza mipando ya makhansala inayi, MCP umodzi, odya zake alibe mlandu umodzi, ndipo itatu yapita kwa amene anayima paokha. Anthu pafupifupi 13 afa kutsatira mvula yamphamvu ndi madzi osefukira zimene zakhudza madera ambiri a dziko lino kuyambira pa 13 March kudzafika pa 18 March. Malinga ndi chikalata chimene mkulu wa nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Totma a Wilson Molen asayinira chati manja 9,598 akhudzika ndipo 35 avulala. Ndipo kumangochi anthu awiri afa ndipo ena makumi awiri avulala kamba kakusefukira kwa madzi kumene kwachitika chifukwa cha mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa mbomali. Mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ati mvula yamphamvuyi yagwetsanso nyumba pafupifupi 1000. Ndi ripoti limene akuwerenga ndi Owen Mavula. Mvula yamphamvu yomwe yakhala ikugwa m'madera ambiri mdziko muno yasokoneza miyoyo ya anthu ochuluka mboma la Mangochi, komwe yaononga katundu osiyanasiyana kuphatikizapo kugwetsa nyumba. Mvulayi yomwe yayamba kugwa masiku atatu apitawo yasokonezanso ntchito za mayendedwe kamba kuti milatho ina yaonongeka, ndipo umodzi mwa misewu yomwe yakhudzidwa ndi wa Mangochi Makanjira. Akuluakulu ona ngozi zogwa mwadzidzidzi mbomali ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi amafumu asanu ndi atatu kuphatikizapo Makanjira, Chowe, Mponda na Nkumba, ndipo pakadali pano anthu awiri ndi omwe afa atakokoloka ndi madzi osefukira. Kupatula m'madera akutali, mvulayi yakhudzanso anthu okhala mozungulira tauni ya Mangochi, komwenso yaononga nyumba zopyola 1000 malingana ndi mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya. Pakati panopa tifuna tathandiza kwambiri ndi nkhani imene ya mafamily tents, chakudya, zofunda, mbale ndi anzathu achipatalaso afunika tauni yathu yonse nkhani ya chlorine. Fatikuonanso madzi akuvutavuta akumwa amene amatipatsa water board chifukwa cha zinyalalaso zimene zapanga ku intake uku, so zipangitsanso kuti madzi akumwanso akhale vuto. Magetsiso tikuonanso apa ndi ma blackout pafupi, so chiopsezo chachikulu ndotinso tifunika ma chlorine anzathu za umoyo kuti mwina tipereke m'makomo menemu kuti tizeso nkhani zimenezi za kolera. Pakadali pano ntchito ya kafukufuku ili mkati mboma la Mangochi pofuna kupeza chiwerengero chonse
cha mawanja omwe akhudzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi. Pakadali pano otsogolera zokambirana mnyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japi Mhango apempha mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandize boma kuthandiza anthu amene akhudzika ndi kusefukira kwa madzi mdziko muno. Iwo apemphanso anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti agwirane manja ndi boma pothandiza anthu okhudzikawa. Boma lachilimika kuti lithandizire anthu amene avutika kudzera ku bungwe la Dotma limene lili pansi pa ofisi ya president ndi nduna. Ntchitoyo ili nkati maboma ambiri akhudzidwa kumadera kwina moti panafika nditi kuti mwina tichite kutuma anthu kuti rescue operations ndi kuti anthu azingwa sangathe kudutsa sangathe kuyenda. Zimene zitakhala tikuchita anthu tapasa malo okhala kumene zavuta kwambiri. Anthu ena amwalira ndipo ndiso chachikulu kuti abale athu ena ataya miyoyo yawo. Anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zimene panopo akupitira 9,000 anthu ochuluka kwambiri. Chocho ngati boma tikuyesesa kuti kupanga chilichonse kuti anthu amene akhudzidwa afikire ndi mathandizo osiyanasiyana, zakudya, malo ogona, zinthu ngati zimene pano tikupanga. Komanso kafukufuku ali nkati chifukwa mvula sinasiye ikugwabe choncho tikutulabe data information kuti kumene ukuzikhala bwanji kuti khali ndi information yokwanira imene ithandize kupanga ziganizo zoyenerera. Ndipo mvula yamphamvu ndi madzi osefukira zapha anthu ena atatu ndi kuvulaza ena awiri m'boma la Chikwawa. Pakadali pano anthu okwana 1,562 akhudzika ndi ngozi ndipo akusowa malo okhala. Mu studio muno ndi Chisomo Break amene amalemba nkhani zosiyanasiyana kuno ku MBC ndipo tikufuna kuti atifotokozere kuti pakadali pano zinthu zili motani. Chisomo ndakulandira mu studio. Ndathokoza kwambiri. Tafotokozera amalawi imene zikukhalira zinthu sizili bwino kuchikwawa kwenikweni. Tikunena pano pa mafumu monga Alundu, Chiputula, Gabu Maseya ndi amene akhudzika kwambiri ndi ngozi imeneyi malinga ndi chifukwa kuchokera kuchikwawa komweko. Malinga ndi mafumu amene ayankhulana nawo komanso anthu amene akhudzika ndi ngozi imene akufotokoza kuti akusowekera chakudya, akusowekera malo okhala, akusowekera thandizo lililonse la mwansanga kuti iwo umoyo wawo ukhale uli bwino. Koma madzi afika ndi tupo malo wa nyumba za anthu kumene koko. Komanso chinthu chachikulu kwambiri chimene chili chokhumudwitsa kwambiri nchonena kuti msewu makamaka pa Abereu pamene patimati pa Abereu msewu pamene papa wadukiratu. Zimene zotanthauza kuti anthu aku Abereu komanso anthu choka kuboma kuchikwawa sangapitirire kunjalo. Komanso anthu akunjalo sangabwere kuboma kunoko kusafuna thandizo. Ndi mmene tinafotokozera muchakunena kuti anthu amene avulala alipo awiri komanso anthu amene akusowekera thandizo kwambiri ndi okwana 1,562. Zosonyeza kuti anthu amene ali chakunjalo kamene kwa Ngabu ngati avulala ndiye kuti thandizo la chipatala likhala lovuta chifukwa sangakwanise kupita kuboma kukapeza thandizo la chipatala. Chifukwa kuti pamene papa paduka mtsinje wasefukira, madzi asefukira. Chimene chachitika nchonena kuti madzi apa malo moti azidusa ku bridge sakudusa ku bridge angophochola ndikuza dula msewu. Ndiye zosonyeza kuti anthu magawo awiri amene wawandiona kuti akhudzika kwambiri moti zinthu sizili bwino. Chabo nde pamene msewu waduka choncho anthu akugwisa ntchito mayendedwe otani, njira zake ndi zotani kuti adutse pamene kuti akafike kuboma kapena kuchoka kuboma kuti akafike mbali inayo. Njira zake ndi zovuta. Mwachidwe kuzoona kuti palibe njira imene anthu angathe kugwisa ntchito chifukwa yaduka. Galimoto zimene zinanyamuka dzana zidakali mbali yomwe ya Nchalo. Komanso galimoto zimene zinanyamula katundu kutoka kuboma uko zidakali mbali yomwe ino ya kwa Abereu. Kusonza kuti sakudusa anthu. Komanso of course tinaona kuti pali ngati ka makeshift boat kamene anthu ena akapanga komanso kuti kakuthandiza kwenikweni makamaka nkhani yovuta kwambiri ndi ya katundu amene mbali zonsezi sangaduse. Amayi amalonda ali ndi tomato akuonongokera pomwepo chifukwa madziwo ndi ambiri. Amayi amene amachita zinthu zosiyanasiyana umoyo wa anthu kuchikwawa ndoti suli bwino chifukwa chonena kuti changozi imeneyi. Tathokoza kwambiri Chisomo. Zikomo kwambiri. Zikomo.
thupi la yemwe anakhalapo mlembi wa bungwe loyendetsa mpira wamanja mdziko muno la NAMO mayi Helen Mpinganjira Tasosa lalowa m'manda lero ku Lumbadzi mu mzinda wa Lilongwe. Mayi Mpinganjira Tasosa anamwalira lachiwiri lapitali pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Ulendo wawo unayambira ku timu ya Tigresses ngati osewera, mphunzitsi komanso oyendetsa timuyi mpaka na imfa yawo. Munthawi yawo ngati mlembi wa bungwe la NAMO, timuyi inachita bwino kwambiri pamene inali pamwamba pa matimu onse amuno mu Africa. Mayi Mpinganjira Tasosa anakhalaponso mmodzi mwa akuluakulu a bungwe loyang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports kuyambira chaka cha 2021 mpaka na 2025. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomitu yake. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akachita nawo msonkhano olimbikitsa umodzi ndi tsogolo la ana pa dziko lonse umene uchitikire mdziko la America. Nyumba ya Malamulo yakhazikitsa komiti yapadera imene ichite kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anthu pafupifupi 13 afa kutsatira mvula yamphamvu ndi madzi osefukira zimene zakhudza madera anthu ambiri mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali ni mzangayu Savita Wilima. Tsalani bwino. Awa ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano.